Чӑваш Енри хӗрарӑмсен канашӗ малашне Чӑваш хӗрарӑмӗсен пӗрлешӗвӗ ятлӑ пулӗ. Ҫак йышӑнӑва паянхи суйлавпа отчет пухӑнӑвӗнче ҫирӗплетрӗҫ. Республикӑри хӗрарӑмсен съезчӗ виҫӗ ҫулта пӗрре иртет. Хӗрарӑмсен канашӗсем Совет Союзӗ вӑхӑтӗнче хастар пулнӑ. Иртнӗ ӗмӗрӗн 20-мӗш ҫулӗсенче вӗсене организаципе производство ӗҫӗсене явӑҫтарнӑ. Хальхи вӑхӑтра Чӑваш Енре районсемпе хуласенче 26 уйрӑм ӗҫлет. Хӗрарӑмсен пӗрлешӗвӗ нумай ачаллӑ ҫемьесене, вӑрҫӑпа тыл ветеранӗсене, йывӑр лару-тӑрӑва лекнӗ хӗрарӑмсене пулӑшать. Кӑҫал Аслӑ Ҫӗнтерӗве 70 ҫул ҫитнине халалласа хӗрарӑмсем хӑйне евӗр пуҫару йӗркеленӗ. Пирӗн питӗ маттур чӑваш хӗрарӑмӗсем. Вӗсем ҫумри ҫынсем, тӑвансем, юлташсем, кӳршӗсем телейлӗ, илемлӗ, хитре пурӑнччӑр тесе питӗ тӑрӑшаҫҫӗ. Ҫавӑнпа та ман чӑваш хӗрарӑмӗсене малалла та ҫавӑн пек пысӑк ҫитӗнӳсем туса пыма ҫирӗп сывлӑх сунас килет. Эпир яланах тӗл пулатпӑр. Ҫавӑнпа та эпӗ чунтан, чӗререн сире тав сӑмахӗ каласшӑн. Эсир таса чунлӑ пулнӑ пирки хӑвӑр ӗҫӗрсене яваплӑха туйса пурнӑҫласа пыратӑр. Ҫавӑнпа та Чӑваш Республики ҫӗрӗ ҫинче ачасем те ытларах ҫуралаҫҫӗ, вилекенсем сахалланса пыраҫҫӗ. Пирӗн пурнӑҫ малалла пырать. Ҫавӑнпа та сире малалла сӗнесшӗн пӗрне-пӗри юратса, килӗштерсе пурнӑҫа тата лайӑхлатма сӗнесшӗн. Пӗр-пӗрне йывӑрлӑхра пулӑшас, тӑван халӑхӑн ӑс-хакӑл пуянлӑхне упрас, культурине аталантарас тӗллевлӗ хӗрарӑмсене пӗрлештерекен ушкӑнсем хальхи вӑхӑтра республикӑра виҫҫӗре яхӑн. Чӑваш наци конгресӗ ҫумӗнчи хӗрарӑмсем, салтак амӑшӗсен канашӗ, предпринимательсен ассоциацийӗ тата ытти те. Малашне Чӑваш Енри хӗрарӑмсен канашӗ сӗннипе вӗсене пурне те пӗрлештересшӗн. Ҫавӑнпа та хӗрарӑмсен канашӗ малашне пӗрлешӳ пулӗ. Регина Кубайкина, Екатерина Куприна, Расиль Мухаметов, Республика.